сонша жерден ұшып келіп мына тупа мына жерге соқса болады ғой стенаға, именно ана екеуінің ортасына басы кіріп кеткен ғой. Ой топасай топас. Бұл видеоның спонсоры BrigsBet компаниясы. Nonikz деген промокодпен сендерге бонус береді, сілтемесі комментарияда. Ассаламу алейкум, достар, сіздермен бірге Нони. Бүгін біз Ben and It ойынын жалғастырамыз. Зомби Нұрас бүгін өзін қалай көрсетеді екен, достар? Барлықтарымыз лайктарымызды басамыз, және комментарийге өз ойларымызды жазамыз. Нұрас бізде красавчик болса, комментарийге Нұрас зомби красава деп жазыңдар, немесе Нұрас зомби топас деп жазыңдар. Я, достар, бұл 4-ші бөлім. Алдыңғы видеода біз 9-ші бөлімнен тоқтадық. Бізде, как всегда, 10-ші бөлім жабық тұр, өйткені бізге 120 краска керек, ал бізде 111 ғана жиналып тұр екен. Краска жетпейді, сондықтан 10 ашылған жоқ. Қазір біз 11-ді өтеміз, бұйырса, содан кейін 10, сосын 12-ні өтуге тырысамыз. Достар, барлықтарыңнан қолдау күтем, лайк, комментарий. Біз болса бастаймыз 11-ші миссия. Го! Нұрас. Топас Нұрас зомби бізде өзін қалай көрсетеді екен осы жолы? Мәс саған, достар, мына жерде лазерлар бар, мыналарды өткізіп ал. Өткізіп алма кері. Мә, вообще бір лазер тиген жоқ маған. Достар, мыналар лазер ғой, денен кесіп тастайтын. Ешқайсысын өткізіп алмадым мен. Так, мен артымда краска болған жоқ па жаңа респаунда? Ондай өтіп кетеміз мына жерден. Так, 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 так. Ондай өтіп кетеміз. Мә саған. Так, на жерден да асықпай бейді өтеміз. Так, бірінші чекпойнтқа, достар, еш. Әй, мен қолым кәне? Сорлы Нұрас, сорлы Нұрас, қолыңнан айрылып қапсың ғой, достар. Мен қолымды байқамай қалғам, даже қалай кесіліп қалған, мәс саған. Так, на жерде өтеміз. Мә, мына лазерлар жосқа қиын ғой. Жоқ! Достар, ема! Бізде басталды, достар. Бізден топас Нұрас зомбидің қуып шаюы басталды. Сондықтан бұл нормально өтсін десеңдер, бұған шабыт керек. Ол қандай шабыт? Олар... Әрине лайк, достар. Сендердің лайктарың көбейсе, мына Нұрастың басы істейтін шығар деп ойлаймын. Бір аяқпен жүгіріп өтеміз мына жерден. Мәссаған, достар, мынау не деген қиын миссиялар. Бір қолым жоқ уже. Ой, секірмей қалғаны қалай кетті, достар. Біз короче жосқа қиналайын деп тұрып мына миссияларда, өйткені мына лазер деген сұмдық енді. Сабыр, Нони, сабыр, өйткені бізде ойын енді басталды, ал топас Нұрас бізде шай батыр. Болды, сабыр. Хоп. Түсіндім. Хоп. Жоқ. Жоқ. Мәс саған, достар, не деген қиын, мен жай өткеннің өзінде кесіп тастады денемді. Так, қайтадан. Хоп. Спокойно, Нони. Міне қара. Спокойно. Хопа дейміз. Осы кезде өтіп кетеміз. База жоқ. Так. Хоп. Үсті өшкен кезде біз секіріп өтіп кетеміз мына жерден. Давай, үсті, өш. Лазер өше ғой. Лазер өшсе енді, майо лазер. Бізде топас. Топас зомби Нұрас. Өту керек қой әрі қарата. Чекпойнт, достар, бізде чекпойнт. Так, мына жақтағы краска. Алып алайық. Так, содан кейін бізде мына жақта не бар? Жоғарға көтерілеміз ғой, походу. Жоғарға көтерілеміз, тағы да лазерлармен. Жоқ. Мә, бір аяқпен, достар, бір аяқпен нормально келатыр бізде. Зомби Нұрас. Жоқ, бір қолым, екі қолым жоқ. Мә, бір аяғында қалай. Жоқ, блин, ана жақтан асықпау керек еді, достар. Мына жақта асығуға вообще болмайды, өйткені әрбір асығыс жасалған қадам бір дене мүшесінің кесіліп қалуына алып келеді. Жоқ, бір қолым жарайды, қолым ештеңе етпейді менің. Хоп.
Во-во-во. Хоп. Базара Джексон. Базара Джексон. Хоп. Базар жоқ, базар жоқ. Так-так-так-так-так-так. На жерден. На жаққа тихара өтіп алу керек. Хопа деп. Сосын яқа хопа дейміз. Негізі оңай екен ғо, достар. Негізі оңай. Негізі басты жақсылап істету керек. И все, одан кейін. О. Там басамыз ба? Оу, Дима не дейді мұна ема мұнау. Емай, так. Әрі қарата қайда жалғастырым. Жоғарға біз шықтық, мұна жерді бастық, демек біз... А, выходты көріп тұрым, бізде есік ашылды, артқа қайтамыз ғой, а? Так, мұна шеті ашылады қазір. О, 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 о. Хопа. О, о, басты жасату керек. Но не байқа, байқа, байқа. Но не байқа. Но не байқа. Но не байқа болғанда. Мен байқайым, бірақ жүгіріп жүрген бізде топас Нұрас. Топас Нұрас, давай. Қолыңды байқа, Нұрас. Хопа. Во-во. Жоқ. Так-так, мен на жерде. Так, на жерде қалай, на жерде бізде. О-о-о. Базар жоқ, достар, бізде. Мынаң дауысы қолай іздегені. А-а-а-а-а. Дима не дейді, қалай-қалай. Мынаған ат қойындар, достар, айтпақшы. А, бізде мына зомбиге ат қойдық, ол Нұрас. Енді мына жерде жатқан домалақ кнопка бар ғой, мынау колобок сияқты. Осыған ат қойыңдар. Бұл колобоктың атын не деп қоямыз? Жерде жатқан кнопканы комментарийге барлығымыз өз идеяларымыз жазамыз. Бұны не деп атаймыз? Келесі бөлімнен бастап сендердің комментарийлеріңді оқиым да, и ішінен ұнаған біреуін таңдаймын, короче. О! Так, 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 так. Так, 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 так. Пучунг дейміз да, мына жақтан. Пучунг деп чекпоинт деп денемізді толықтай шығарып аламыз, бейтіп. Осы мына краскіні алып аламыз, ұмытпай, ешқандай краскі жоқ қой басқа, я. О, мәна лазерлер қолайсыз ғой, ема, жоскі ғой, нау. Сонысы, астан өтсең өте бересің мұна, бейт, смела. Қойша, ішім піскі дейді, одан жай ғол дейтін. Одан да бейтін жүгіріп өту керек қой, смела бейтін, одан блай, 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 жоқ. Ана, шетіне жетпейді екен ғой. Изи ғой. Не былай. Былай. Эй! Так, так, так. Опа! Фаданг! О! О, достар, изи, на жерден изи өткеттім. Так, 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 ары қарата бізде. Ема, ана, мәса, на жердің лазері вообще қиын сияқты. Еще. О, мынаны алдым. Так, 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 бізде краскі. Краскіні өткізбеу керек. Краскіні өткізбеу керек. Жоқ. Жасау ба? Жоқ. Жоқ. Блин, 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 блин. Нони өтіп тұрдың ғой бәрін әдемі. Так, ешқанда краскі жоқ қар жақта, я. Оп. Ема, екі қолын. Мәсіған аяғымнан және екі қолынан айырып қалдым. Бірақ бізде Нұрас чекпоинтқа аман әсен жетті. Красава Нұрас, бағаң 5-1 раундта әрі қарата өзіңді қалай көрсететін. Бір краска қалып қойыпты, ол қайда қалып қойды, ол мен вообще көрген жоқпын оны. Бонус, так, достар, бізде 10-шысы уже краска жиналғаннан соң бізде 10-шы миссия ашылды. 10-шы миссияны өтеміз, содан кейін 12-ні өтеміз. Так, онда бізде не күтіп тұр екен? Онда қандай қызықты заттар бар? Көрейік соларды. Он енді кішкене оңайырақ болады деген ойдамын 11-ге қарағанда. Так, на итеріп тұрсаймыз. Так, на жақта лабиринт, на жақта лабиринт, андай краскалар бар. Так, жер түсіп кете жаздады, жаңа бірдеңен байқап қалдым мен, достар. Жоқ! Уф, мә, соған. Хоп. Хоп. Так, на жаққа. Мә, кәдімді скилл тест, скилл тест. Хоп. О, база жоқ. Бір краска, екі краска. Мына жаққа. Чекпоинт. На жақтан былай. Хопа дейміз, на жаққа. Опа дейміз. Ар тайып кетеді екен ғой, ема, үстінде 1 секундтан артық тұруға болмайды. Басқанан кейін секіріп кету керек. Жоқ. Ана ұр жібермесе екен енді. О! О! Фижин. О! Достар, бұл кімге ұқсайды? Бұл өмірде так, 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 так. Кімге ұқсайды екен? Білмеймін, достар, біреу ешкімге ұқсата алмайтын. Кімге ұқсайды, достар? Мына Арманға ма, Сәрсенге ма, мүмкін Такоға, Нанаға ма? Кімге ұқсайды? Так, бізде жол қайда?
болады екен ғой жетуге, база жоқ Нони. Секіріп көргенің красава, әдемі кетті по идее. А че, ана жаққа бара салсам ше? Арай, бара берем, достар, өйткені ана жақта бізде жол жоқ сияқты. Так, краскаларды өткізіп алмау керек. Чекпоинт. Оооо, чекпоинтқа тұрып қалдым. Еее, достар, бізде чекпоинт, чекпоинт, чекпоинт. Енді смело жүгіреміз. Наларда құлайтын коробкалар. Бір секундтан артық тұруға болмайды. Топас нұрас. Ооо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 Так, нам дай стрелка курсетрикин, он же харай, куртур мне она прекрасна, брах на жахта без коробка лар был мукун, но тут там сол коробка лар, да вот зло мог грик мне до старкорн дерма. Походу. Раз, Сима, не его ватер нас. Ема, не диген, нище миллиард. Кисцайт, лезвие ларвар на жахта, жона, блин, на жахта пол, скуте вряд, ну раз, пасынг стыцы, а на жахта сикрсиш. Жо! Хайуан. Так, на жақтымен дұрыстап жүреміз. На жақтым пол түсіп кетеді. Я, пол түсіп кетеді. Не істейміз? Жоқ, мәссаға, не деген қиын ана жер. Резкі-резкі секіріп кетуіміз керек, секіріп кетуіміз керек. Жоқ. Жоқ, жоқ, жоқ. Секіреміз. Хоп. Хоп! Басымды ше, аламда. Фаун! Деп лақтырам. Лақтырам. Блин, ондай болмайды, достар. Ондай ешқандай. Шанс жоқ сияқты ондайдан. Так, так, так. Блин. Достар. Мен мына жақтан вообще өте алмай атырым ше, мысалы, да? Вообще өте алмай атырым мына жақтан. И былай, просто миллиард попытка істедім мына жақтан. Болмайды вообще. Сосын на жақтан қарап қалам ғо. Қараңдашы на жақта жол тұр ғо. Қалай на жақта жол тұр бізде, достар. Мен наны көрмегенмін бағанадан бері. Мәс саған, Нұрас, соншалықты тупой екенсің ғо. На жақты көрмегенсің сен. Ема. Міне, чекпоинт. Міне, на жақпен ана жаққа барасың. Так, примерно қайда лақтырсам екен. Фон. Яд. Эй. Жалпы, зомби нұрасымыз не просто тупой, а супер тупой. Не мынау басын на жерге тықтысаған. Е, сонша жерден ұшып келіп на тупа на жерге соқса болады ғой стенаға. Именно ана екеуінің ортасына басы кіріп кеткен ғой. Ой, топас, ай, топас. Қайтадан респаун жасаймыз да пушкамен. Өзімізді атамыз енді ана жерге. Хопа дейміз да бейт. Фонк. О-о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 -
мына заттарды ал, мына жақтан өту вообще мүмкін емес екен ғой. Мен өз өмірімді қиындатып жібергенмін, мәссаған. Содан кейін біз жолымызды әрі қарата жалғастырамыз достар, мына жақпен. Барлығы изи, мына жерде хоп, хоп дейміз да бит. Хоп, хоп, хоп. Топас, нұрас бізде. А, баған. Ойбай. Йо, мэдит. Екі штук жетпей қалды, қайда ол екі штук? Мен түсінбедім соны. Так, 10-ді өтсадым, 11-ді өтсадым. Енді бізде соңғы 12-ші картаға алып тұр. Ол жаңағы екеуінен де қиын сияқты ғой. Ема! Так, достар, барлықтарың дайын болсаңдар, біз бастаймыз. Мына жақта лазерлар тұр. Уже көріп тұр мен. Так, мына жақта ешқандай коробка жоқ, ешқандай краска жоқ. О, сорлы. Так, лазер, достар, лазер толған мына жер. Опа, деп өткізіп жібереміз. Так, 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 смело ойланып аламыз. Мына жаққа секіру керек. О-о-о-о. Базар жоқ. Нұрас көттің боқ. Так, Нұрас. Зомби Нұрас бізде. Зомби шайма. О-о-о-о-о-о-о. Так, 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 так. Қауіпті, қауіпті, достар. Чекпойнтты көріп тұрым. Жоқ. О-о-о, чекпойнт. Так, ешқанды. Краскалар қалып қойған ғой ана жақта. Краскалар қалып қойған ғой ана жақта. Қалай алам мен енді оны?
Оба, блин, анаған жете алмай ма не? Так, біз нажаха баруымыз керек. Опа, деп нажаха секіреміз бейтіп. Так, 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 давай, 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 нажаха. Так, лазер, өтіп кет, кроссова, кроссова. Так, на лазер жүре ма, жүрмей ма? Жүретін сияқты. Асықпа, асықпа. Так, бізде чекпойнтты көріп тұр ма нажақта енді пример. Жоқ, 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 жоқ. Во! Хоу! Холи шет, дейма не дейді. Так, кеттік чекпойнт, достар, біз чекпойнтты алып алдық. Так, ешқандай краска нажақта жоқ. Бізде обычный нажақта лезвиялар, бұлар уже изи. Мынау. Надо ел уже. Деп ше. Так, бізде нұрас екі қолының күшін көрсетіп атыр. Бізде екі шыбықтай қолы, екі инеліктей қолы. Жіптей қолын өзінше бір мықтымын деп кәдімгідей көрсетіп атыр. Өзінше нұрас. Тупой. Нұрас, білеміз ғой сен дұрыс екеніңді. Неге мақтанып атсың өзіңше екі қолын көрсет. Так, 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 так. Давай, нажаха барамыз. Хопа дейміз нажаха. Так, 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 қайда баратық? Біз лифт, лифтпен. Өй, секіріп мініп алу керек па, типа? Я, секіріп мініп алу керек ана жерге. Давай, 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 давай. Хопа! Функ. Хопа! Нұрас тобой, нұрас не істеп атсың. Достар, мен нажаха жете алмай құлап кеттім ғой. Нажаха қарап қалсам чекпойнт нажақта тұр ғой. Ема, достар, мына карта лабиринт кәдімгідей түсінбейсің. Барлық жер бір-біріне ұқсайды. Лезвиялар бар, лазер барлығы бар. Мә, түсініксіз кәдімгідей жол қайда екенін ұмытып қаласың. Ана жақтан секіріп-секіріп краскаларды алып өтетін жерден тупа денем кесіліп қалып басым құлап кетіп еді. Дәл чекпойнттың үстіне түсті де, енді мен респаун жасасам төбеден қайтып шыға алмаймын ғой. Бәрі нормально күшті, мен чекпойнтты ойда жоқта алдым рескі. Бірақ дейтін сөз бар да. Ана жақта краскалар қалып қойды ғой төбеде. Достар, менде көп краскалар төбеде қалып қойды. Енді мен қалай алам оларды? Аламаймын, чекпойнтты мен ойда жоқта чекпойнт алып кеттім мына жерден. Ё-моё. О, мына жақта бір краска жатыр, мына қара. Ешакпастың краскалары бар ғой. О, денеге қайтып қосыламыз. Жүр, жүр, жүр. Ойбай, мына құртқа қараңдаршы, мына құрт қой мынау. Кәдімгідей өрмелеп жүрген құрт нұрас қой, достар, не істейміз? Нұрасқа зомби емес, құрт деп атаймыз ба? Нұрасты не дейміз енді? Мынау кәдімгі құрт қой мынау нұрас. Құрт нұрас, достар. Нұрас зомби емес, құрт болып кеткен ғой да табу. Хоп, хоп. Хопа. Профессиональный ут. Лайк, комментарий. Өткіземіз, достар, профессиональный өтем деп атырем. Өзімше болмай қалды, бірақ ема нажақтан әдем өтіп кеттім, әдем өтіп кеттім. Так, нажақтан да әдем өтіп кетеміз. Жоқ! Так, бір аяғым қалып қой, жоқ, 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 жоқ. Бір аяқпен өтеміз, нормаль, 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 нормаль. Нәлмән, нәлмән. Тез сөйлейміз деп өші, достар. О, өтіп кеттім, не деген? Профессионализм. Так, ары-қарата қайда, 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 қайда. Жоқ! Дене, бері кел, ей! Ешак! Қайда кетті дене? О, нажаққа түсу керек. Так, нажаққа түсу керек. Жарайды, сразу түсіп кеттім, достарым. Чик! Хопа! Ема! Неужели чекпойнтты алдым мен неше попыткадан кейін? Бізде зомби нұрас кәдімгідей шайды жаңағы жерде, бірақ енді әрі қарата жалғастырамыз. Так, бірінші рет құлады. Жарайды, біріншісінде кешіреміз. Біріншісінде кешіреміз нұрасты, өйткені нұрас бұл жерге бірінші рет келді. Екіншісінде де кешіреміз. Ну, енді мына жерде екіншісінде де кешіруге болады деген ойдамын. Так, үшіншісінен де кешіруге болады деген ойдамын. Мына жақтан нормально келе жатыр. Главный. Дұрыс секірмедім. Жоқ. Қосылып ал, қосылып ал, красава.
бізде бір крас қосылып ал. Краскі көріп тұрым, краскіні алып қайтайық кеттік. Хотя бы. Деп бұрыламыз бейдіп. Чекпойнтқа дейін жете алатын шығар міне ана жаққа. Хопа! Хопа! Оу! Оу-оу-оу, достар, мына... Ема... Йомиди, достар, үш томалақ тұрын аяқта бас ат қойындар деген, соған ат қойындар, достар, бізде келесі бөлімде соның атын солай атайтын боламыз. Ема, достар, біз, короче, бізде 13 ашылды. Ема, достар, 10, 11, 12-ні өттім, бізде сразу 13 ашылды. Бізде краска демек жеткен екен, так что келесі бөлімде осыларды өтетін боламыз. Достар, видео аяқталды осымен. Топас Нұрасқа, зомби Нұрасқа лайктарымызды басамыз, арнаға жазыламыз. Келесі бөлімде көрсеткенше сіздермен бірге олғанмен. Но не, арнаға жазылыңдар, комментария, лайк, сау болыңдар.